Bonjour les gens. Alors, je vous présente Bibi. Oui, bonjour ma puce, 11 ans. Alors, Bibi, c'est une petite York qui a été... Alors, elle n'a pas été maltraitée. Elle a été négligée. Voilà. Et elle a apparemment une toux du chenil depuis quelque temps. Enfin, depuis toute petite. Ouais, je parle de toi, mon petit cœur. Et donc, voilà, Joe, sa maîtresse qui l'a récupérée il y a 3 4 mois, ben, on part du principe qu'on va essayer la nébu sur elle. Donc je vous redonne les dosages pour les animaux, quel que soit leur poids. Je redis, quel que soit leur poids. D'accord, hein, toujours pareil, la nébulisation. Et on va tenter autre chose que nous a montré donc Nanou avec Miel Pops. Et du coup, depuis Eva avec Tigrou, dont vous verrez bientôt la vidéo. Eh bien, on va faire tenter devant vous une nébu qui ne soit pas en cage. Voilà, hein, parce que les Américains font en cage. Puis c'est vrai qu'on peut peut-être faire une nébulisation un peu plus douce que la cage. Donc on va tenter. Donc on va faire du 0,1. Donc ce sont les seringues pour le diabète. Donc vous vous procurez ça. Ce que vous voyez, c'est 1 millilitre. Donc c'est vraiment, on peut travailler de façon très pointue, très précise avec cette seringue. Voilà, ça c'est donc 0,1 millilitre de peroxyde d'hydrogène et je vais mettre 5,9 de sérum Phi. Voilà, et puis on va démarrer tout doux la nébu. Voilà, je rajoute un peu. Tac, tac, tac. Voilà. Ok. Donc, sérum Phi, H2O2 à 3%. Donc, je mélange, j'ouvre mon bol à médicaments. Tu peux, voilà, juste faire ça. Je mets d'abord mon sérum Phi. Je mets mon 0,1 qui est vraiment une mini dose, hein, soyons clairs. Voilà, je ferme mon truc à médoc. Donc, ce que je vais faire, c'est démarrer un. Je vais démarrer en micro bébé d'abord pour Bibi, tout doucement. Voilà mon petit cœur. Oh, mais qu'est-ce que c'est ça? Oh, c'est bizarre ton truc, Tata. Ouais, d'accord. Elle enfouit son nez. Elle enfouit son nez dans le. Regardez là. J'augmente la puissance. Voilà. Vas-y, cajole là, Joe. Bon, là, je suis en train de nébuliser. Bon, on a eu un tout petit truc, donc on nébulise autant que faire se peut, hein. Voilà, elle se cache un petit peu. Donc on tient le nébuliseur droit, vous vous souvenez, hein. Bon, elle le respirera quand même, hein. D'accord, on va pas vous laisser la totalité de la nébulisation. À elle, je vais vraiment lui faire. Donc elle va avoir le poil tout humide à la fin. Voilà. Mais vous voyez, elle pourrait quitter son dodo, là, qu'on a mis sur la table pour des raisons pratiques pour elle. Non, elle s'enfuit pas. Bon, Joe est en train de la cajoler, mais elle s'enfuit pas. Là, je l'ai mis plein pot, hein. Je ne suis pas restée au dosage bébé, je suis passée en mode adulte pour être sûre que, comme elle cache une partie de son petit nez, non, ça va, Joe, elle respire quand même. C'est étonnant, hein. C'est-à-dire qu'effectivement, effectivement, la méthode douce, nébulisation douce, c'est-à-dire qu'on ne les force pas à rester 15 minutes C'est dans un... long, Ouais, c'est long, hein. oui, c'est très long. Ouais. Dans un endroit clos, etc. Bah voilà. Donc c'est une fois de plus pour dire que bah, peut-être on peut faire autrement. Moi je ne connaissais que la méthode américaine qui était on les rentre dans la cage, on enveloppe la cage d'un linge pour garder la brumisation. Et là, bah oui, il y a des gens qui ont montré qu'on peut faire autrement. Merci à Nanou et à Miel Pops. Mm. Donc voilà, en plus elle a un tout petit problème qui commence à se déclarer
à l'œil avec ses 10-11 ans là. Et donc... Oh, oh. Non, c'est moi qui vais bouger, Joe, la bouge pas trop. Bon, pas là. Mais les filles, vous êtes énervantes avec votre truc. Donc, voilà, j'espère que c'est vraiment une thérapeutique douce, alors qui demande de la constance, toujours pareil, c'est pas un médicament, enfin un traitement genre magique en une fois, waouh, la nébulisation a guéri tout, non. Je veux dire, peut-être elle en fera une, peut-être deux par jour, selon la disponibilité de Joe. Et puis, bah, tout doucement, ça devrait normalement pouvoir commencer à régler l'origine. Vous voyez, je retire même mes mains, je touche plus du tout euh, je ne touche plus au truc puisqu'il n'y a pas besoin. Elle est très très calme. Donc voilà, merci à toi, Bibi. Elle est mignonne, hein. Ah, elle est vraiment mignonne. Elle bouge plus, elle a le truc en face, tout va bien. Ouais, tout va bien dans le meilleur des mondes. Mm. Vas-y, montre-moi. Vas-y. Ouais, je regarde en même temps que vous derrière la caméra. Voilà. Donc, ben voilà. J'espère que tout le monde pourra commencer à utiliser cette thérapeutique donc douce, facile, peu chère et très sécure dans la mesure où vous respectez les dosages qui sont dans le PDF euh, nébulisation au H2O2 dans le canal H2O2 francophonie. Je veux dire, vous avez tout ce qu'il faut pour pouvoir nébuliser vos petits animaux. Voilà, voilà. À tout bientôt, merci. Juste pour vous montrer, ça c'est la suite. Mais les filles, arrêtez avec votre truc, hein. Vous me saoulez là. Regardez comme elle s'enfuit. Juste, regardez comme elle s'enfuit la tête. Elle enfouit sa tête dans le dodo. Elle est trop mignonne.